I am pleased to hear that, having done this package, we are now going to go on with the reticulation of water into the taps and to the homes of our people. Nanjengoko ihlabathi liqaphela usuku lweMandela Day, uluntu oluninzi lusaphila ngaphandle kwamanzi acocekileyo. Qaphelo lusuku lukaMadibomde, urhulumente beqhuba inkqubo yokukhawulezisa ukufikelela kwamanzi kumaphondo amathathu aquka KwaZulu-Natal, iMpuma Kapa neGauteng. Indlu yobukumkani besizwe samaZulu ilobole inkosazana uSihle Mdluli nophuma kwindlu yobukumkani bakamawewe kwilali yaseMgobotsi eMpumalanga namhlanje. Our challenge is not talent. We have that in abundance. Our challenge is structure. Our challenge is leadership. Umlawuli weqela lamaZulu uSandile Zungu uphehlele iphulo lakhe lokuba ngumongameli weSAFA. Sinibulise emakhaya uGanda Ndambindodwa ndaba nophumza sikhumba noyitoliki yolimi lwezandla. Emva kwengxaki yamanzi bithe qolo ithwaxa indawo yaseHammanskraal namhlanje urhulumente nesebe lezamanzi nogutyulo uphehlele ngokusesikweni iziko elitsha lokucoca amanzi namaziko obonelelo ngamanzi angama-67 njengenxalenye yokuqaphela usuku lokuzalwa kukabawo Nelson Mandela olubizwa ngeMandela Day. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi urhulumente uyithabathela ingqalelo into yokufumaneka kwamanzi eluntwini kuzwelonke emva kwengxaki yokungabikho kwamanzi eHammanskraal kumantla ePitoli. Waleke ngelithi zingazala amathokazi iinzame ezenziwayo xa ebambisene onke amabakala karhulumente. This is the first time I hear of a package plant that delivers 50 million litres a day. This is phenomenal. This is a great achievement for our government. This is how we respond to our people's needs. I came here when there was a real crisis of water, and we have now elevated water as a top priority in our government system. I am pleased to hear that, having done this package, we are now going to go on with the reticulation of water into the taps and to the homes of our people. And the Deputy Executive Mayor here and his team are now going to be hard at work to make sure that they clean up all those taps that have not been working for the longest time, so that this water that we are now packaging and generating here can go into people's homes. Nakubeni kunjalo umongameli kwagxininisa okokuba isenkulu indima ekufuneka yanjiwe ukunika ingqalelo imfuneko zabantu ngakumbi ezo zamanzi. More needs to be done so that we can address the needs of our people. Our people need good services, better services all the time. And this is only one, many of the steps that we need to take. And so therefore, let us move on with greater determination. This being a great achievement means that we need to do more. Xeshikweni inkulu baphathiswa yaseGauteng ebikho nayo eHammanskraal uPanyaza Lesufi ethe urhulumente udinga iziseko ezingundoqo zophuhliso ukuqinisekisa okokuba ingxaki yamanzi ethwaxa ilizwe isitshulwa neengcambu zayo. Kusenjalo indawo zasemaphandleni kwiphondo laKwaZulu-Natal naseMpuma Kapa zithe zawelwa ngumqa esandleni nazo kolusuku lweMandela Day nanjengoko ingxaki yamanzi iza kuba sesezolo. Usekela Mongameli uMnumzana uPaul Mashatile uphehlele iphulo lokucoca amanzi eBabanango KwaZulu-Natal. Kanti eMpuma Kapa urhulumente uphehlele ngokusesikweni iphulo lokwembiwa kwamaqula amanzi angama-67 eMncwasa eMqanduli kuhlangabezana nale ngxaki yamanzi. Usekela Mongameli weli uMnumzana Paul Mashatile
Yena ebeyakuphehlalela ngokusesikweni iphulo lokunkinkisha nokucoca amanzi kwilali yaseNtlengile eBabanango kwiphondo laKwaZulu-Natal namhlanje. Eli phulo ke kulindeleke ukuba libonelele ngamanzi kwisithili saseZululand naseMzinyathi. Abahlali bathi bayalithakazelela kakhulu eli phulo likarhulumente nanjengoko bebesokola ukufumana amanzi. Besishintshana ngamanzi, uthola ukuthi ey'nsukwini ey'ntathu aphuma kwelinye uhlangothi, kweyilandelayo aphuma kolunye uhlangothi. Mayiphuma kimi bekumele ngiwakhe kakhulu kuze ngezukusokola ey'nsukwini esaya komunye. Ukanti usekela mongameli uthi zilali ezine eziza kuxhamla kweli phulo nabantu abangama-2,000. The reason why we have this treatment plant is that we have detected that the water needs to be treated. When the water comes from underground, they do detect some minerals and other things. So when the water comes here, it gets treated properly before it then gets sent to communities to use and drink. Kusenjalo naseMpuma Kapa ngumngeni omkhulu ingxaki yamanzi ingakumbi ezilalini. Iinkcukacha amanani zidiza ukuba ngabantu 6 kwabali-10 kwingingqi yase-OR Tambo abangakwaziyo ukufikelela emanzini. Nto leyo ke ethetha ukuba le ngingqi yenye yezo ziphala phambili kwingxaki yamanzi kulo lonke eli. Ukukhawulelana nale ngxaki namhlanje urhulumente uphehlelele ngokusesikweni iphulo lokwembiwa kwamaqula amanzi angama-67 eMncwasa eMqanduli. Asinawo tu amanzi tata, sikhena ithonjeni, sigilana neenkomo. Njengangundi latha ndithunganga neyita ndihlanzanga nokuhlamba. Asinamanzi tu. Uba unatanki namatanki omile ngoku la asezindlini. Omile akanamanzi ngoku aphelile kaloku sawasebenzisa phela. Ngoku kwanyanzeleka siye emlanjeni. Urhulumente uthi eli phulo lokumbiwa kwamaqula liyancedisa kakhulu kwiindawo zasezilalini kwaye la manzi aza kuzisa isiqabu kuluntu ekudala lusokola amanzi. This is not an interim system. The water is drinkable. We have also drank it from where we were now at the pipe just to check it. So it is drinkable water, which is tested, which is safe. So this is not an interim structure, but it is a structure and infrastructure that is sustainable. Abahlali ke kwindawo ezithe zaxhamla kula maphulo amanzi namhlanje bathi banethemba lokuba naxa sele idlulile iMandela Day urhulumente uza kuqhubeka nokubanika iinkonzo ezingundoqo ezifana namanzi, ugutyulo, umbane kwakunye nendlela ezisemgangathweni. Kumkani yesizwe samaZulu kumkani uMisuzulu kaZwelithini uhlawule ilobola yenkomo ezingama-70 ezihamba ngamanqina kwindlu yobukhosi bakwamawewe uqinisa umtshato wakhe wasebukhosini neNdlovukazi uSihle Mdluli bekusindwe ngobethole iyimincili yodwa kwibhotwe lasemawewe Mgobotsi ngethuba kumkani uMisuzulu egaleleka negqiza lakhe lonozakuzaku kuyakuhlawula ilobola. Kumkani uMisuzulu sele namakhosikazi 3 naquka uNdlunkulu Ntokozo Mayisela, uNdlunkulu uNozizwe Mulela waseSwatini kunye noNdlunkulu uNomzamo Myeni. Iziganeko zakutshanje zokuhlaselwa kweevenkile zabemi bangaphandle eBondeyville eKapa zibangela ixhala ngokunyuka kweqondo leziganeko zokunyanzeliswa kwabanini bezivenkile kuba bahlawule intlawulo yokukhusela iivenkile zabo. Kanti ebutsheni bale veki umnini wevenkile uOma udutyulwe wasweleka ngethuba enceda abathengi. iBondeyville yenye yeengingqi ezihlaselwa ngoonqevu nalapho bafuna imali ye-extortion. Iinkokheli zasekuhlaleni zithi ezona zipaza shop zihlaselwa ngamandla zezo zabemi bangaphandle. We as a team with our Metro Police and law enforcement are working really hard to clamp down on gangsterism, to clamp down on drugs, with drugs being the main feeder
of gangsterism. And so as more and more houses get raided and we take more and more drugs off the street, these gangsters look for other means to try and make money. And so they've used soft targets such as spaza shops in this area. We received information about 2 or 3 weeks ago that it was going to be happening. More than anything else, this is opportunistic extortion, but for gangs to try and recoup or make some money, assuming control of something which they have no control over. Abahlali abaninzi kulo mmandla bathi baphila phantsi koloyiko. The gangsters, they see what's happening in places like Crossroads and Guguletu. Now they're doing the same thing here because it's all about money. And they're taxing the spaza shop owners, and most of the spaza shop owners, they're foreigners. In every block here in Bonteheuwel, there's a gang controlling. That side of the F boys, that side the A boys, and that side is the B boys or something like that. So they're gonna want money from the shop owners. So it's gonna be affect the community if they close. Ukanti ushicilelo lwevideo olubonisa indoda exhobeka nobombi ihamba kwilokishi yaseFilipi lubangele inkxalabo kubahlali. They're diversifying and trying to find new ways to gain revenue. And seeing that the extortion racket especially has a very, very violent reputation. Abahlali bamemelela kurhulumente ukuba angenelele kuba ngoku baziva bengakhuselekanga kwaphela. Komishoni kaJaji Madlanga yaziwa ngabaninzi ngokumamela ubungqina obubalulekileyo nobothusayo kwanezityholo ezinobuzaza. Kodwa izolo oyena mntu uthe watsala umdla nobengundaba-mlonyeni nguVusimuzi Nkabinde nobeyitoliki lokaNkabinde nangona ebecubhula ngentsini, kodwa umsebenzi wakhe uwenze ngokugqibeleleyo eqinisekisa ukuba igama ngalinye alitolikayo liyaqondwa. Bongazi wenza umsebenzi ongawazi uyibhari nje la kule nto ubona wenzalani awazi mhlawumbe iqiniso ukuthi vele ufakwe nje uyimfama ungaboni ungasilutho ngomsebenzi. Kwaligumbi lekomishoni kaJaji Madlanga akukho xesha lakudlala nakufeketha, nanjengoko mihla le kuphekwa kusophulwa abo banika ubungqina ngemibuzo enzima. Zijikile ke izinto izolo, indumasi namehlo onke ebethe ntsho, hayi kwingqina, igqwetha okanye umkomishinala, kodwa kwindoda esingayichaza sithi yingqwela yazo zonke itoliki, uVusimuzi Nkabinde. Instead of calling those people whose area of operation was narcotics. Ngabe uyazi yini ukuthi uJacob Londini bese sukayo biza wena bekhona abantu abanolwazi olunzulu ngalezi zinto zimdakwamile, wena ungale kule la kusetshenziswa khona ngezodlame, ngabe uyazi ukuthi kwenziwa yini lokho? Indlela atolika ngayo ikhawuleza yagqobhoza yayokufika nakumakhasi ezonxibelelwano, abantu bemtyibela ngesakhono sakhe sokutolika. I don't know who assembled the whole team Madlanga Commission, but yes, sis. Mfana, even the translator, dog, I've watched so many court cases that involve translators. I've never experienced such a competent translator jaga wako Madlanga Commission. Nangona ebebashiya becubhukile intsini okanye besitsho ngolika blanket uncumo, kodwa ubawo uNkabinde khange alibale uxanduva lwakhe njengetoliki lokuba yirhali ethunga unxibelelwano phakathi kwamangqina, amagqwetha kwakunye nekomishoni. Uqinisekisile ukuba ulwimi alungomqobo kwinkqubo yobulungisa. Kambe ke nosihlalo wekomishoni uJaji Madlanga umthwalise iziyeyeye nezihambane lokaNkabinde. Mr. Nkabinde, many thanks to you too for the wonderful job you did. Most appreciated.
Ojongene nesebe lezophuhliso loluntu eGauteng uNomantu Nkomo Ralihuku uliqhwabele izandla iphulo lokunikela nebelibanjelwe kwikhaya lenkedama iTsepang ethembisa namhlanje eliphulo belikhokelwa ngabaqhubi bezithuthuthu nabathembisa ukuqhubeka neliphulo njengenxalenye yokubhiyozela usuku lokuzalwa lwalowo wayesakuba ngumongameli weli nongasekhoyo uba uNelson Mandela. Baqikelelwa ngaphaya kwekhulu abaqhubi bezithuthuthu abathe bagaleleka ethembisa namhlanje ngelozokuxhasa abo bahlala kwikhaya lenkedama iTsepang. Oku kuyinxalenye yokubhiyozela usuku lokuzalwa kwalowo wayesakuba ngumongameli weli nongasekhoyo uNelson Mandela. Today I am who I am because of iTsepang. ITsepang is the best part of my life. I can say it's the best part of my life. Umnini wale ndawo uthi imenza onwabe ngakumbi ukubona abantwana bephumelela. I'm also from a very poor background. So mangikhula ngathi I want to help abantwana abakhule njengami and I had passion yabantwana. So ngazoqala la eVusumuzi umsebenzi. So sisebenza abantwana more than 600 siyabaphekela, sinabantwana abahlala la, sinabantwana sebase university manje, sinabantwana sibafundisa nezwi lenkosi. Ojongene nesebe lezophuhliso eGauteng uliqhwabele izandla eliphulo. Baninzi kakhulu abantwana abayi-600 that you can keep them in this center on your own without any assistance. And that's why we're really happy about Yama and the Biking School of Soweto that they are now partnering with us to make this initiative a success. Abaququzeleli beliphulo bathi baseza kuqhubeka neliphulo rhoqo ngeMandela Day. Somashishini ophume izandla nokwangumlawuli weqela lamaZulu FC umnumzana Sandile Zungu uphehlele ngokusesikweni iphulo lakhe lokugaya inkxaso kwisikhundla sokuba ngumongameli wombutho olawula ibhola ekhatywayo kweli iSAFA. Lokazungu uthi ingxaki yeSAFA bubunkokheli nolawulo olugwenxa kwaye uthi ufuna ukubuyisa isidima sebhola ekhatywayo kweli. Now is the time for Sandile Zungu season. Now is the time for Sandile Zungu season. The Sandile Zungu season is like an idea whose time has come. The time is now. Usihlalo weqela lamaZulu FC uSandile Zungu uphehlelele ngokusesikweni iphulo lakhe lokucela umngeni kwisikhundla sokungamela iSAFA. Lo kaZungu uqaleshe ukungena kwisikhundla ekudala sijikelezwa ngabaninzi besoyisakala sikaDanny Jordan noxhuzula imikhala sithetha nje. Umnumzana Zungu uthi ufuna ukubuyisela isidima sebhola ekhatywayo kweli kwanokuqinisa uphuhliso lwebhola ekhatywayo. Football deserves the same exact commitment. Our challenge is not talent. We have that in abundance. Our challenge is structure. Our challenge is leadership. Our challenge is execution. Lo kaZungu uthi ibhola ekhatywayo kweli kudala kufekethwa ngayo ingathathelwa ntweni nangona inegalelo elikhulu kuqoqosho. We have underestimated and undermined football, not only as a sport, but as an economic force. For far too long, we've spoken about football as a source of national pride, social cohesion, and unity. Those things are true, but football is far more than a symbol. Football is an industry. Do you get it? Football is an industry. Football is real business. Umnumzana Danny Jordan sele exhuzule imikhala iminyaka eli-13 njengomongameli weSAFA kwaye lo kaZungu unathemba lokuba ngoSeptemba walo nyaka emva kwenyulo lweSAFA iza kuba nguye injoli entsha eza kwaba izithebe kwibhola ekhatywayo kweli.
Bantu bebekazibini ke Qwathikazi noNcuthu apho ezindabeni ndikubulise nawe mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkeleke kwiqonga lam leMozulu nake bethuna ngegama ndikuthabile inswakazi yabathembu mvanje ke masiphawule yenjenje imozulu leyo ke sithi sivule kaloku ngokuhlohla ngokuqatha ke lo mfanekiso wokuqala ogxilayo kwimeko kaloku yemvula ke nomoya kuwo wonke nje oMzantsi Afrika nawe uyabona apha ekhaya noko imeko iyancomeka kakhulu futhi kwindawo ezininzi ezinze kumantla nempuma apha eMzantsi njengakulo lonke futhi lapho lapha KwaZulu-Natal indawo ezininzi eFree State futhi ngokubanzi phaya eMpumalanga naphaya ke kumantla ephondweni laseLimpopo umbukeli masijonge ngamaqondo okutshisa kaloku phansi ke naphezulu siphawule ngephondo lokuqala eliphaya lona ephondweni laseMpuma Kapa kwindawo ezininzi ke zelaphondo laseMpuma Kapa ngomso uyabona uba nawo noko limandundu kakhulu izulu phaya mpela ke futhi kumantla njengaphaya encamini kwelaphondo phaya koRhafu ekuseni futhi lo maqondo wabaphantsi sanciphile kakhulu efika phaa ku7 degrees kwindawo ezininzi napha koBurgersdorp eMthatha phaya ekuseni futhi bevuswa nguye la 10 benjenje futhi ke kwelaphondo lapha eFree State nelithanda ukuzinza kapha encamini eMzantsi Afrika mpela futhi kumantla kwalo njengapha koVelcom xa ekuseni phaya yavakala kakhulu ingqele ibikwe ngeyona ndlela phaya amaqondo asephantsi ngo3 degrees nansi futhi umbukeli wami imozulu kwelaphondo laphaya eNtshona Kapa ndawo ezininzi ke ezithande kakhulu futhi ukuzinza phaya kwimpuma namazantsi kwelaphondo njengapha ko-Oudtshoorn futhi ekuseni qaba ngamafu kakhulu ngenkwankca yakhe kaloku la 6 degrees futhi ke benjenje ephondweni laphaya koNorthern Cape kwezo ndawo futhi eziphakeme kakhulu kwelaphondo njengapha koKurumane ekuseni futhi Kimberley kuyabanda ngeyona ndlela phaya ekuseni amaqondo abaphantsi ngokunjalo napha koPriska iDiara futhi ngo8 xa bevuka ngomso nansi kwakhona futhi imozulu bukeli wam kwelaphondo ke lapha koNorth West kucwengile phaya kwintshona futhi namantla kwelaphondo komzekelo phaya ekuseni futhi bupha koTosca nazo zonke iziphaluko phaya kuyabanda ngo6 degrees xa bevuka ngomso kanti nansi futhi imozulu bukeli ephondweni ke laseGauteng apho sikhoyo thina ngalomzuzu mpela phake kundlunkulu welaphondo busePretoria bonke futhi kwasekuseni futhi imandundu kakhulu imozulu pha ngenxa yenkwankca ka-1 nyuka nam ngokubanzi siphawule futhi kwelaphondo lapha koLimpopo futhi kumazantsi nentshona pha kwelaphondo bona uzinze pha koThabazi bekuseni futhi yinqele ka2 degrees napha kwimpuma futhi namazantsi kwelaphondo pha koPhalaburu ekuseni kucwengile nje yonke laa mini kanti baphila ngolu hlobo futhi kwelaphondo bukeli lapha koMpumalanga ndawo ezininzi ke ezikumbindi nencam kwelaphondo njengapha emalahleni kwasekuseni futhi nguye lo 9 degrees napha kumantla futhi koSikhukhuza ekuseni sisixhenxe kanti mbukeli wami imozulu ke xa ndiyivala ndisonge ke phondo lokugqibela eliphaya KwaZulu-Natal kwindawo ezininzi ke zomazantsi futhi kwelaphondo phaya koKokstad ekuseni futhi ingqele ka8 degrees napha koLadysmith kwintshona phaya kuyabanda ekuseni bevuswa nguye la 4 degrees mna ndikuthanda kangaka xeshele miyoli kamnandi mawethu.